Karena iteupeue lôn posisi inan Teungku kan, karena lôn posisi inan lôn sidroe, lôn hana ureueng tuha, hana ureueng chik sidroe. Sungguh miris, nasib Murni, 43 tahun, warga asal Desa Situfa Jaya, Kecamatan Simeulue Tengah, Kabupaten Simeulue ini, di mana keempat anaknya mengalami gangguan pada jantung. Dengan kondisi ekonominya yang sangat tidak mampu, Murni telah merawat serta mengobati anak-anaknya sejak bayi. Nur Nadian, 15 tahun, anak pertamanya yang merupakan penghafal 20 juz Al-Quran, yang saat ini menempuh pendidikan di pesantren, telah menjalani operasi jantung sebelumnya. Sejak 2 minggu lalu, Murni bersama tiga anaknya serta didampingi oleh suami telah berada di Jakarta. Setelah anak keduanya, Muhammad Saifullah, 12 tahun, mendapat surat rujukan dari Rumah Sakit Umum Zainul Abidin, Banda Aceh, untuk operasi jantung di Rumah Sakit Jantung Harapan Kita, Jakarta. Nyoe nyang nombor 3, nyoe nombor 4. Peuet boh aneuk. Nyoe nombor 3, nyoe nombor 2. Nombor 2. Jih nombor 3, 2. Ha, nyoe nombor 2. Itu roh ni. Nyoe nombor 2, nyoe nombor 3. Ha. Oh, nah. Nyoe sakét jantong ti. Ya, mandum. Maka jih lôn ikalon lé dokto di Jalaluddin sayang ikalon lôn. Ya Allah, Bu, nyoe pulakée meu'ah that bak droeneuh, droeneuh ék cit atasi nyoe. Peuet boh. Kadang-kadang tiga dan merawatan mandum, sama-sama. Nyoe soe nan? Nyoe Nurul Hidayah. Nurul Hidayah. Ha, nyang nyoe Nur Narasa Syahadah, karena bisa. Nyoe padum umu? Nyan ka 5 bulan. Tapi na umu 12 tahun. Pada hari Selasa, 28 Mei 2024, Murni dan anak-anaknya mendapat kunjungan dari Haji Sudirman Haji Uma, anggota DPD RI asal Aceh, ke rumah singgah yang disewanya di sekitaran RSJ Harapan Kita. Kedatangan Haji Uma bertujuan untuk melihat dan mendapat informasi langsung terkait kondisi Murni dan anaknya setelah Haji Uma menerima surat yang dikirim oleh Murni serta surat rekomendasi dari Kepala Desa Situfah Jaya, Kecamatan Simeulue Tengah kepada Haji Uma. Surat tersebut berisi permohonan bantuan biaya hidup serta biaya untuk sewa rumah singgah selama pengobatan Muhammad Saifullah di Jakarta. Sementara pada saat ini, untuk biaya hidup dan rumah singgah berasal dari Murni hasil bantuan sejumlah pihak. Dalam pertemuan dengan Haji Uma, Murni bercerita tentang kondisinya dan kondisi anak-anaknya yang mengalami gangguan pada jantung serta upayanya merawat dan menjalani proses pengobatan keempat buah hatinya, hasil pernikahan dengan almarhum suaminya. Semenjak nyoe dari ubit kan? Hana. Nyoe kalau na perawatan nyoe. Hana, dari ubit dirawat, tapi watée awai-awai nyan di Malaya, na teuingat Teungku watée roh na muphom ayah jih ureueng nyan na roh droe cit saboh cit. Watée muphom almarhum di Malaya. Nyan keuh ayah awak nyoe ureueng nyang peuet boh yatim. Ya. Nyoe Saifullah nan? Ah, Saifullah. Nyan keuh jih nyoe nyang uroe nyan nyang dari bayi lahé, sinyoe mandum lahé bawaan. Tapi nyang ka lheueh meuteumé ubat langsung di bayi pinyang pitan, nyoe nyan, dua boh. Si kakak ka lheueh operasi. Kakak juga sama? Sama, si kakak. Ban peuet boh. Lôn hana lôn dukan cit, maka jih lôn hireuen. Lôn ban mantong keunong barô 2 thon, karena lôn keunong jih geujalai wai dokto pikiran. Iék tensi darah kan? Bocor jantung? Hana, peujepitan. Peujepitan. Nyoe bocor jantung mana? Nya, si kakak bocor, sinyoe bocor. Sinyoe han peujepitan dua boh. Si kakak nyang bocor ngon jih, si kakak ka operasi. Kalau operasi hinoe cit? Operasi laén Malaya. Watée na ayah jih mantong lah. Watée na almarhum. Nyoe nyang yo that lôn jih. Jih watée ka kumat, biru, óh lheueh nyan keujang, nyan han geusapeue lé jih. Mungken nyan lôn yo that jih. Nyan dirujuk keunoe ka dari luar biasa bacut nyan, lôn hana lôn cok rujukan. Hana lôn tanggong, nyoe mantong peurasaan ku kujak keunoe, bak beuet lôn dibantu. Ah, lheueh nyan bak beuet na Banda Aceh. Dibantu inoe di gampông hana sapeue na. Hana dibantu di Simeulue kan. Hana di sapeue pih. Dari Nai Banda mandum kumpul, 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 kumé lôn nyoe mandum. Padahai pada dokto, Bu, pada jih Ibu, walaupun hana rujukan, bèk Ibu ubah. Ibu ubah mandum. Nanti tetap udeh, kamoe jeuet melalui UGD juga. Sebab posisi nyoe sama mandum. Maka jih alah, oh, meuta apa yang nunggu jeuet, ah.